G'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 6 htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo toˇ k'ai-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo te toˇ chehˇ ve caꞈ poˍ chi teˇ hpaˍ chi ngaˆ hk'e le maˇ heˆ. Yawˇ hk'aw yawˇ ponˬ gaˇ kuiˬ awˬ ponˬ maˇ hpehꞈ. Mvuh ve peˍ hk'aˬ ma yawˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˬ teˇ caˆ k'ai k'oˆ ve hk'aˇ suh g'a ponˬ ve yoˬ. Chi pa taw caꞈ poˍ ponˬ ve chi yaꞈ k'aw cawˬ ve, ponˬ maˇ cawehˇ k'o htiꞈ daꞈ la ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo caꞈ poˍ hk'a biˇ k'ai chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui bon yehˬ vuiˇ suhˍ lo g'aꞈ laˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, laꞈ sha paˉ g'aꞈ ve, maˇ mvuhˇ miˬ k'o, htaiˇ miˬ k'o, laꞈ mehˍ paˉ g'a g'aꞈ ve, laꞈ sha paˉ g'aꞈ ve k'o, laꞈ sha paˉ tiˉ g'a g'aꞈ ve, yaꞈ k'aw hpawˇ maˇ cawehˇ k'o kaꞈ, shu htiꞈ la ve le. A shu yawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ yawˇ g'a k'ai ve yoˬ. Aˬ miˍ lawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma peu daꞈ le. Sho tehˇ hk'oˆ maˇ k'ai k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve aꞈ yawˇ k'ai maˇ g'a le. Gaˇ yaw cawˬ ve maˇ k'oˆ, daꞈ aˬ miˍ lawˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te k'ai kaꞈ k'ai, yawˇ lehˬ sho tehˇ hk'oˆ g'a k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, yawˇ ve yaꞈ k'aw yawˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw te toˇ ve G'uiˬsha hpawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ ve yaꞈ k'aw yawˇ cawˬ ve chi pa taw leh, aˬ miˍ nyiˉ nyiˉ maˍ k'oˆ ve maˍ deˇ maˇ heˆ, htiꞈ daꞈ la ve. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo awˬ ti awˬ ti gaˬ k'o, miˉ pyaˇ taˆ k'oˆ ve, aˬ miˍ awˬ g'euˆ maˍ laˇ ve yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ ca te a ve k'o, chaw te deˇ maˇ heˆ. Haˉ pui aꞈ htiꞈ la ve, hk'aw aꞈ htiꞈ la ve. Chi pa taw yawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ g'a k'ai ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ k'aw aꞈ yawˇ k'ai htaˇ dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ te k'ai maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ ngaˬ hui k'ai htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo gaˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ, ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yaꞈ k'aw awˬ liˇ chi htaꞈ loꞈ-e ve chaw, hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, hk'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpeh yuˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo sheh veu laˇ tuˬ, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo cawˬ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ paw hkuˇ lonˉ geh k'ai leh liꞈ lawˬ ve yoˬ. Chi Pawˇluꞈ, Sawˉluꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, teˇ hkui htaꞈ maˇ k'oˆ le k'o, yaꞈ k'aw awˬ liˇ chi teˇ ceuˬ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ suhˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ yaꞈ k'aw awˬ liˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to peu kaꞈ le yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ chi hk'aw gaˬ-e tuˬ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh gaˬ-e tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, hkriꞈ yiˇ tawˇ myaˇ le yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ k'aw k'ai ve k'oˆ ve chaw maw maw maˇ mui, maw maw maˇ jehˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai loˆ loˆ cawˬ-e ve yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ leh haˉ k'o haˉ ve teˇ haˉ-e yoˬ. K'ai loˆ loˆ cawˬ ve teˇ nyi kaꞈ maˇ jehˇ jehˇ te k'ai chehˇ ve, hk'awꞈ k'ai chehˇ ve le k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ-e ve kaꞈ maˇ heˆ le, g'uˇ suhˍ lo k'ai ve le, teˇ shiˉ Facebook hk'aw g'aw chehˇ chaw teˇ hpaˍ mawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Nawˬ hui taˍ k'uˉ hk'e le teꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ paˆ awˬ gaˆ ve aꞈ k'oˆ gaˇ maˇ heˆ. Hk'awꞈ nawˉ maˇ htuˬ ve k'oˆ ve, taˍ k'uˉ hk'awꞈ nawˉ htuˬ maˇ g'a ceˇ, maˇ hk'a leh maˇ nyi nyi jaw leh le. Leˇ suhˍ ra naˇ soˆ lehˬ, htoˇ saˍ miˬ shi vuiˬ k'oˆ ve naˇ g'uˇ suhˍ tiˉ k'ai ve k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ hk'awꞈ nawˉ htuˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Oˇ, g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ ve, jehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ nyi le le k'ai chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo, yaꞈ k'aw chi cawˇ kaꞈ cawˇ leh, awˬ leh meuˇ dawˇ law kuiˬ lo hk'a gaˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh jawˬ hpehꞈ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh mawˬ hpehꞈ tuˬ le. Awˬ hk'aˇ nyi shehˆ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ hk'awꞈ nawˉ k'ai ve, Yeˍsuˆ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve, awˬ lawn k'o Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh, teˇ nyi le ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve law le. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve pa taw yaꞈ k'aw shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ awˬ mvuh nawˬ ma hk'oˆ k'ai ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ ca shiˍ la k'oˆ ve law le. Shiˍ k'ai laˇ ve hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ k'ai ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ a htoꞈ ma te tuˬ ve ngaˬ hui hk'aw k'ai tuˬ ve maˇ loˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ peuˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ ceh tiˉ loˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon k'o, Yeˍsuˆ hk'awꞈ chehˇ-aw k'oˆ k'o hk'awꞈ g'a k'ai ve, yawˇ hk'awꞈ k'ai laˇ k'o yawˇ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ leh yawˇ maˍ ve hkawˇ htaꞈ g'aꞈ na ve, chi hk'e te g'aꞈ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi ngaˇ moˍ hk'e cawˬ ve law. Oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ moˍ lehˬ, a naˍ hpaˇ yaˇ keuˉ ve chaw teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ g'oˍ geh gu leh maˇ na-e ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ laˇ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e laˇ piˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, naˬ ve teˇ hpaˍ chaw oˇ hkiˬ tuꞈ keuˉ ve hk'a gaˬ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve, naˬ leh maˇ taˆ k'ai, naˬ leh k'ai maˇ gaˬ la k'o mvuhˇ hpe hpaˆ pawˍ-a leh kaꞈ yawˇ geh hpehˇ ce ve le. Naˬ leh chaw a yuˬ k'ai maˇ g'a k'o kaꞈ, oˇ kaꞈ naˆ hk'aˇ lo chehˇ kaꞈ kaꞈ naˆ hk'aˇ lo k'ai leh ca k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ hk'aoꞈ chehˇ k'o hk'aoꞈ k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ tuˬ ve htaꞈ ca lawˬ-e ve, chaw naˬ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ caˉ daꞈ ve awˬ pa e teˇ moˍ hpehꞈ ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o, Yeˍsuˆ teˇ nyi teˇ nyi anˇ tuˬ te ve mawˬ gaˇ ve pa taw, anˇ tuˬ ceh ca g'aꞈ nyi ve kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ k'o, caˇ tuˬ g'a caˇ ve Yeˍsuˆ geh k'ai k'o, caˇ tuˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon g'aꞈ yuˬ ve teˇ moˍ cawˬ ve. Awˬ nu teˇ moˍ k'o, Yeˍsuˆ a htoꞈ ma te yaꞈ a laˇ le naˍ k'oˆ leh, venˇbaˆ g'aꞈ taˍ leh venˇbaˆ g'aꞈ ca chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na bon hkawˇ htaꞈ na leh co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ, na yuˬ tuˬ g'aꞈ k'ai chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh laˬ leh bon hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ yawˇ sheˍ ve tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ k'aw k'oˆ ce ve, teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ shaˍ paˇ ve, haˉ pui de lo ce ve, teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ chu de lo ce ve, teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ hkuiˇ daꞈ lo ce ve, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve teˇ hpaˍ ceh, 30 pun 60 pun 100 pun maˇ la ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve chaw bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw teˇ hkeh g'a kaˉ ve teˇ hkeh yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh maˇ k'ai k'o, leuˬ ve, miˬ shaˍ paˇ kuiˬ k'oˆ ve chaw caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e ceh yoˬ. Teˇ hkeh g'a kaˇ htaˇ nyi ma tu aˉ ve ceh le, bon yehˬ hk'aw nyi ma tu aˉ leh bon yehˬ gaˬ k'o leuˬ ve hk'e ve chaw le, miˬ shaˍ paˇ kuiˬ lo ce ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh aˉ chu beuˆ lo ce ve k'oˆ chaw, aˉ chu tehˬ tehˬ awˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo awˬ peuˬ taˆ mvuhꞈ cawˬ ve pa taw, mvuhꞈ chi awˬ hoˆ beh ve, aˉ chu teˇ hpaˍ hoˆ beh ve pa taw, bon hkawˇ teꞈ la tuˬ te maˇ g'a. Aˉ hk'aw k'oꞈ e a k'o, chi ve kaꞈ loˍ ve, oˇ ve kaꞈ loˍ ve, yaˇ awˬ pon kaꞈ te cawˇ ve, yaˇ kawehˇ hk'aw te cawˇ ve, maꞈ yaˇ hpfuhˇ keu cawˇ ve, chi keu cawˇ ve, oˇ keu caˇ ve laiˉ ceuˬ ve dawˇ haˍ leh g'a kaˉ ve bon hkawˇ chi awˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve, oˇ ve chaw aˉ chu beuˆ teˇ moˍ hk'aw lo loꞈ e ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ tehˬ awˬ na le, ngaˇ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh hk'a dehꞈ na yuˬ ve tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ bon g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le na leh bon lawˬ leh bon ca leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la taˉ ve kaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 42 tehꞈ 47 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nyi. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon hk'a shiˉ hk'a htaꞈ toˇ leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na leh, awˬ tehˬ awˬ na bon yaˇ hpehꞈ leh awˬ bon g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'o k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ k'ai ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ le Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te mawˬ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve le. Chi ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ k'a meuˬ liꞈ k'a kaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ Yeˍsuˆ hk'awꞈ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na leh tuˆ caˇ caˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'ai g'a tuˬ ve le k'oˆ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 23 te leh 27 hk'a gaˬ ngaˬ hui nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ teˇ nyi le le Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shiˍ k'ai sheh k'ai ve hk'awꞈ nawˉ maˇ g'aꞈ yuˬ yehˬ te leh, Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh a shaꞈ tanˇ leh teh taˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpoˆ chehˇ taˍ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ laˇ k'o, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve awˬ moˍ, Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Kaˍraˍniˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Kaˇnaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve cawˬ ve hk'e le, mehˆ shiˍ nyi leh nyi mawˬ maˇ g'a ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ ve hk'oˆ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o maˇ mawˬ g'a ve k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ a yoˬ naˉ, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ k'oˆ ve mawˬ g'a ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, chi ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh G'uiˬsha ve tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve chi te deˇ maˇ heˆ, te guiˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a gaˬ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh, G'uiˬsha hk'a dehꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tawˆ la leh bvuhˉ-ehˍ te leh yawˇ hk'aˇ yawˇ teˇ moˍ te leh yaꞈ k'aw awˬ liˇ k'oˆ leh awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ g'a nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ k'ai ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le k'oˆ ma chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ g'aꞈ maˇ heˆ chi hk'e te chehˇ ve k'oˆ htaˇ awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu shiˍ paˍ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Gaˍmaˍliˍlaˆ geh lo k'ai leh ca na-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ teˇ taw ehˉ ceh ngaˬ g'aw gaˇ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 30, 39 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh chi beuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ teꞈ chiˉ taˇ te. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ taˇ te k'oˆ ve, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chehˇ piˇ-oˆ. Yawˇ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpoꞈ chehˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ piˇ ceˇ. Yawˇ hui dawˇ ve leh yawˇ hui te ve chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ lo hpehꞈ la ve k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ, chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te ve k'o, mehˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ naw paˉ lo g'a nyi le. Tuˇdaꞈ k'oˆ ve chi Yuˇdaꞈ k'oˆ ve chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ tawˆ la leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ cawˬ-a ve yaꞈ hk'aˇ maˇ yeˬ paˆ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lo hpehꞈ la ve k'o, nawˬ hui te luˬ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha lo hpehꞈ la ve k'o, te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ciˍ yaˍ ve fawˉ mehˍ ve g'aˇ hteꞈ te k'o, g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw te luˬ maˇ g'a, G'uiˬsha awˬ to peu chehˇ-a ve k'oˆ ve chi shaˉ hkiˆ cawˬ kaˬ lo maˍ laˇ ve, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve chaw htawˇ hpehꞈ la puiˉ-a mehˍ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Gaˍmaˍliˍlaˆ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha te taˍ ve k'o, chaw yaˇ te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve, chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi ve a, G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve, gu laˇ ve kanˉ hk'aˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ moˍ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aˇ cuˇ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ, k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ cawˬ piˇ. Shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shu ve cawˬ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui cawˬ ve yoˬ. Shu ve shu hk'aˇ shu, shu hk'aˇ shu k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui ve kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve pa taw, maˇ cawˇ leh chaw yaˇ te-a ve hk'e k'o, chi teˇ hkui hk'a gaˬ hkanˍ tuˬ ve hehˉ laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi maˇ cawˬ le, bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, bon kanˉ kaꞈ maˇ cawˬ, chaw kaꞈ maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ laˬ paˍ cawˬ tuˬ maˇ heˆ, maˇ hpehꞈ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ puiˉ ve shiˍ ve a cuˇ leh te taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ meuˇ k'o luˬ k'ai mehˉ k'ai leh maˇ mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hk'aw teh taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh te k'ai ve chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo g'a te ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a te-oˬ. Oˇ hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo ha lehˬ ha k'a k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve chaw chi awˬ a shu le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chaw chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ geh maˇ k'ai. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ nyiˇ kaˬ nyiˇ kaˬ k'ai chehˇ leh naˍ, ca tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ heˆ ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh kaꞈ k'awꞈ k'ai ve, shinˉ nyi k'o bon yehˬ k'ai ve, ngaˇ nyi hkawꞈ nyi k'o a shu yawˇ miˬguiˬ yaˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve, chi hk'e te chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh dawˇ law kuiˬ lo ca gaˬ g'a hpehꞈ tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Daꞈ kehˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 35 ma, ka naˉ 8 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, oˇ kaˬ lo daꞈ kehˬ ve yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ k'aw chi htaꞈ g'a toˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo te toˇ ve chaw htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ k'aw sheh yaꞈ piˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui toˇ chehˇ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ chi awˬ, daꞈ kehˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ paˇ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ maˇ te jaw ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ te jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ leh, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai paˍ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui hpehꞈ ve pa taw, a shu kaꞈ ca sheh yaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Ca taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'ai chehˇ ve kanˉ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw chi awˬ, neˇ haiˬ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo maˇ k'ai ga ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'o, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, chi ve awˬ တရားမျှတမှု k'oˆ ve le. Hteˇ cawˇ hk'eu hawˬ ve htaꞈ te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ te. Hteˇ cawˇ hk'eu hawˬ ve တရားမျှတမှု chi ceh tiˉ maˇ sheˍ, haꞈ pehnˇ ve, chaw G'uiˬsha geh lo laˬ ve haꞈ pehnˇ ve leh, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, ca taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw yawˇ geh te tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, မျှတမှု g'a cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ k'oˆ ve g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ piˇ a ve vaꞈ shaꞈ teˇ cawehˬ ve, shehˆ meunˍ ngaˇ hinˉ piˇ a ve k'oˆ ma, shehˆ meunˍ hinˉ piˇ a ve k'oˆ ma, awˬ hk'aˇ suh leh maˇ biˇ k'o, oˇ hpaˇ maˇ hteˇ cawˇ k'oˆ ve a maˍ laˇ ve. Hkriꞈ yaˇ chi hk'e maˇ te, hk'a biˇ te ve, hk'a hawehˬ te ve, hk'a shuˍ te ve, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ chaw, တရားမျှတမှု cawˬ jaˇ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yehˬ tcuhˉ k'aw ve a laˇ, shu chaw geh laˇ, maˇ g'a cawˇ ve a k'o maˇ yuˬ ve, g'a cawˇ ve a yuˬ k'o kaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yuˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ shu awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve kaꞈ cawˬ ve, leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nuˇ nehˬ ve hk'aw na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, chi hk'e le te leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve aꞈ peu daꞈ k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ htaꞈ teh taˉ leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai. Oˇ kaˬ lo gaˬ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ hoˆ zuhˇ ve chaw maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a kawˆ ve, yawˇ htaꞈ g'a faˍ ve, yawˇ htaꞈ g'a taˍ uiˍ ve, g'a yawˆ yan ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Aˍbraˍhanˍ ca shu htaꞈ ca hkawehˉ ve maˇ cawˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma Saˍraˇ htaꞈ kaꞈ ca yuˬ heuˆ ve Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ naˍ beuˬ lonˉ gaˬ e ve, G'uiˬsha nyi a ve, Oˇ, nawˬ ve chaw, nawˬ ve G'uiˬsha kawˆ jaˇ naˉ ne le. Aˍbiˇmaˍlehˆ hui htaꞈ tanˬ leh naˉ, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chi hk'awꞈ k'ai kaꞈ mehˆ hpfuhˇ g'a ve, chehˇ kuiˬ g'a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ maˇ k'ai, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh k'ai ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 11 ka naˉ 24, 26 awˬ hk'aw lo Moˉseˍ kaꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ miˇ k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ veuꞈ deh leh hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo pyawˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ pyawˬ ceˇ maˇ ha lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha ve chaw geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Moˉseˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ law. Chi miˬguiˬ yaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai k'o, Hpaˍrawˇ suh laˇ k'o yawˇ Hpaˍrawˇ lonˉ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ ve. Hk'a dehꞈ chehˇ a cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ te. G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve pa taw, po htoˇ po htoˇ chi hk'e ve kaꞈ baˬ ve sheˉ lai jaˇ le k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ chi hk'e ve kaꞈ baˬ ve sheˉ lai jaˇ le tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ nehˉ awˬ G'uiˬsha ve k'aw jaw htaꞈ teh leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ Buddha hpaˍ shaˍ ve, yawˇ hui G'uiˬsha Gawˇtaˍmaˆ G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ htaˇ Meˇtaˇ kaꞈ Meˇtaˇ hpehꞈ ve, jawˇmawˇ yaˇ paˍ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ baˬ leh, hpaꞈ veuꞈ a leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ leh awˬ hk'aw yawˇ ce ka chehˇ ve aꞈ, oˇ hk'e ve aꞈ teˇ ca k'awꞈ taˇ chehˇ ve le ngaˬ hui mawˬ a ve naˉ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ le maˇ poˇ sehˍ dawˬ laˬ ve aꞈ taˇ piˇ ve k'o, Maˇ loˍ k'oˆ leh, miˬguiˬ ve awˬ liˇ a maˇ loˍ k'oˆ leh, chiˇ baˬ ve chaw htaꞈ teˇ ca k'awꞈ piˇ keu chehˇ ve. Chi kaꞈ hpiˇ a ve maˇ cawˇ a ve teˇ maˬ yoˬ naˉ. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw haꞈ te toˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, chi miˬguiˬ yaˇ heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve hk'a suhˍ maˇ k'ai k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ te gaˇ ve htaꞈ pa taw, hawˉ yehˬ lo caˍ laˇ ve caˇ tuˬ maˇ caˇ tuˬ awˬ pon, Aˍshaˆpeˍnaˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve chaw neˇ htaꞈ taˇ awˬ ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ taˇ awˬ ve pa taw, shaˍ oˇ ve k'awꞈ caˇ k'o maˇ daꞈ kehˬ. G'uiˬsha hkawˇ hk'e leh taˇ caˇ k'oˆ a ve pa taw, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, shu k'oˆ a htoꞈ ma te po htoˇ shaˍ g'a caˇ ve k'oˆ ve a, daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e k'o, nawˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e te te ngaˬ geh maˇ laˬ k'o, chi hk'e ve g'a caˇ-oˬ le. Htaiˇ hpu awˬ hiˉ hpaˆ ve awˬ meuˍ hpaˆ ve chi hk'e k'oˆ ve, nawˬ hui teˇ co g'a dawˬ jaw tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ geh gaˬ laˬ htaiˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve haˉ caˆ haˉ dawꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ jaw maˇ g'a leh dawˬ k'ai ve pa taw leh kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ k'ai ve naˉ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai k'oˆ a ve kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw chi miˬguiˬ yaˇ ve yaꞈ k'aw a tiˉ k'ai chehˇ ve, Daˍyeˍlaˆ kaꞈ maˇ k'ai. Miˬguiˬ yaˇ ha lehˬ ve caˇ tuˬ yawˇ maˇ ha lehˬ, G'uiˬsha hkawˇ lehˬ yawˇ awˬ pon naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ ka naˉ ve 3, 16 leh 19 awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ chaw nyiˉ leh baˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, nyiˉ tiꞈ ha k'o g'aˇ-oˬ dawˇ ve, chi pa taw shaˉ hoꞈ lonˉ chi ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui jawˇmawˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw chi awˬ ponˬ laˇ g'a k'o ponˬ laˇ tuˬ, maˇ ponˬ laˇ g'a kaꞈ nawˬ ve shaˉ hoꞈ aꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cuˇ ve chaw k'o, oˉ k'oˍ pui a ve awˬ peuˬ ve nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve awˬ to ceh te ve awˬ k'oˆ ve naˉ ne le. Chi ve teˇ maˬ kaꞈ ပြဿနာ lonˉ le. Nyi ma hk'aw maˇ cawˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ laˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ heˆ leh k'oˆ ve, haˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ nyi sheˉ awˬ htaˇ ve paˉ lo Liꞈ hpu ca maˍ e ve kaꞈ teˇ g'aˇ na laˇ ve naˉ. Kanˉ te ve k'o, hpaꞈ yehˬ awˬ g'a te ve naˉ, hpaꞈ yehˬ te ve k'o te kuiˬ maˇ cawˬ, yehˬ g'a shaw shi g'a te piˇ ve, a lo maˇ te gaˇ k'o maˇ te k'o te tuˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, nyi ma hk'aw maˇ cawˬ k'o hpehꞈ aw maˇ heˆ leh k'oˆ ve, hpehꞈ aw g'a k'oˆ piˇ a ve naˉ. K'oˆ tehꞈ k'o, taˇ k'aꞈ taˇ k'ai le. Taˇ k'aꞈ taˇ te awˬ kawꞈ nawˬ ve te g'a k'oˆ tuˬ ve yoˬ. A shaꞈ k'awꞈ mawˇ law ve pa taw, oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ a k'o kaꞈ, maˇ k'awꞈ hawꞈ leh na sha hkawehˇ k'awꞈ yaw a ve k'awꞈ shawˍ a k'o, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ to maˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ cawˬ, ngaˬ hui k'ai kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve mehˬ k'oˆ ve, hpehꞈ g'a hehˉ laˇ naˉ. Nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve hpehꞈ g'a hehˉ laˇ. Nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve k'o taˇ k'ai loˬ hehꞈ le. Chi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Buˇ daꞈ oˇ yehˬ kaꞈ taˇ ca guiˇ loˬ hehꞈ. Nawˬ buˇ daꞈ G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ pui gaˇ k'o, awˬ ha taˇ ca htawnˍ toˇ hehꞈ oˇ ve awˬ lawn cawˬ mehˆ ve a. Chi miˬguiˬ yaˇ ha lehˬ kuiˬ awˬ nu ha lehˬ k'o ngaˬ hui kaꞈ yawˇ geh ha lehˬ chehˇ hk'e hpehꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve htaꞈ pa taw leh ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, shu ve awˬ ceuˬ shawˍ a ve yoˬ, leuˉ baˬ ve yoˬ, maˇ dawˇ nyi-o ve k'oˆ ve. Yawˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve, yawˇ paw sha ve, yawˇ a hk'oˆ e hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'oˆ ve, oˇ ve awˬ chi miˬguiˬ yaˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ maˇ k'ai ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ ve tanˇ heꞈ chi awˬ chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai ve maˇ heˆ ve pa taw, Saˍ laꞈ-oˬ, vaꞈ hu a ve maˇ g'a suh tuˬ ve, taˇ kaˍ te ve g'a caˇ tuˬ ve, chi hk'e chi hk'e te ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo paw sha la tuˬ ve bon lawˬ ha laˇ k'oˆ laˇ k'o lawˬ haˍ jaˇ ve chi yoˬ. Chi miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ lawˬ chehˇ ve, co ha hpawˇ caˉ daꞈ ve, co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ, maˇ g'a hteˇ cawˇ maˇ cawˇ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ, chi ve htaꞈ bon lawˬ ha laˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ. Teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ jaw leh chi ve awˬ pon co ha awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ tuˬ ve htaꞈ bon lawˬ ha laˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu lehˬ chi te chehˇ ve oˇ ve te chehˇ ve, hk'a peu-eˬ chaw miˬguiˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh chi miˬguiˬ ve sheˉ lai ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui maˇ k'ai leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve haˍ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'e te leh, nawˬ hui Hkriꞈ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca-oˬ. Hkriꞈ lehˬ, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve laꞈ sha paˉ mui chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ ve taˇ te, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ leh, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh, g'a laˇ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ hkeuꞈ taˇ tcuhˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a toˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve ceh tiˉ mehˆ, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai ve hk'aˇ suh maˇ k'ai ve mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, bon hk'aˇ shiˉ hk'aˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ taˍ ve leh, Aˍbraˍhanˍ hui, Moˉseˍ hui, Daˍyeˍlaˆ hui, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui leh Pawˇluꞈ hui hk'a shuˍ, co hpawˇ ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw, cawˇ haˍ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a k'ai ve yaꞈ k'aw chi haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 13 leh 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ loꞈ-e loˬ. Awˬ lawn k'o, luˬ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ k'ehˬ jaˇ leh, yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ k'oˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo loꞈ-e ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ lehˬ maˇ k'oˍ leh, yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve, yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ k'ehˬ, yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ maˇ k'oˍ, k'ai kaꞈ k'ai haˍ ve chaw chi ma ma maˇ k'ai. Chi pa taw chaw k'ai maˇ jaˇ laˇ k'o, shu te maˇ jaˇ laˇ k'o, shaˍ tiꞈ te-o k'oˆ ve. Yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ chi aˬ htoꞈ ma ve yaꞈ k'aw le k'o, laꞈ ka yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a toˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, laꞈ ka yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ caˆ awˬ chaw k'ai maˇ ve, k'ai g'aꞈ k'ai sha ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o bon naˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve, teˇ caˆ awˬ k'ai g'aꞈ k'ai haˍ ve, yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ k'ehˬ ve haˍ ve, ca mawˬ leh loꞈ-e ve kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve, oˇ ve teˇ maˬ chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ awˬ to laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ to taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, laꞈ ka yaꞈ k'aw chi htaꞈ toˇ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw chi htaꞈ toˇ paˍ toˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ 9:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, a shu yawˇ ve a loˍ g'a baˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh g'a k'ai ve, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Luˉkaꞈ liꞈ 18:22 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ g'a hawˉ baˬ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ-aˉ k'o, nawˬ awˬ to kaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ ve, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a k'awꞈ hawˉ baˬ ve, peuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai tuˬ ve chi laꞈ ka yaꞈ k'aw hpehꞈ ve. Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve, nyi ma awˬ suhˉ paˍ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3:12 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Tuꞈ hkanˍ tuˬ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1:2 leh 4 awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Lawˇ nyi ve chaw luˬ k'ai tuˬ maˇ heˆ, leuˉ leh biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui lawˇ nyi ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, laꞈ ka yaꞈ k'aw toˇ ve chi, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e taw taw hpehꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ pon chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve lehˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 24 te leh 27 awˬ hk'aw lo yawˇ toˇ taˍ ve yaꞈ k'aw awˬ lawn chi hk'e hto laˇ taˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw ngaˬ htaꞈ 39 hk'e jawꞈ laˇ ve ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ gawˇ taˍ jawꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ leh, haˉ pui baˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ haw lawꞈ k'oˍ luˬ k'ai ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ jaw peuˬ. Teˇ nyi teˇ haˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ngaˬ g'a chehˇ jaw peuˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ ca te toˆ jaw peuˬ. Iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, chaw hk'awˇ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, heh puiˉ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ ve, maˇ heˆ heˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a hpuˇ jaw peuˬ. Kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve leh heuˬ jaˇ ve, laiˉ pawˆ maˇ g'a zuhꞈ ve, awˬ meuꞈ ve leh iˉ kaˆ shiˉ ve, laiˉ pawˆ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, kaˆ ve leh veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ hkanˍ jaw taˉ peuˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ laꞈ ka yaꞈ k'aw toˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ htaˇ, g'a hkanˍ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chi hk'e te hkanˍ ve pa taw, teˇ taw k'aˉ nehˇ te leh jehˇ taˉ ve law laˇ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 7 leh 8 maˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ vawˆ taˍ peuˬ. Laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai taˉ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw ca ponˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, chaw daꞈ k'o neˇ maˇ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ k'o Saˍtanˍ a ciˉ kaꞈ maˇ htaˇ le. Yawˇbaˆ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ chehˇ leh G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve aꞈ, Saˍtanˍ ca kawˇ keu leh Yawˇbaˆ g'a tuꞈ hkanˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh lo ngaˬ hui k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ taˉ jaw ve hk'a yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve kaꞈ maˇ g'a hpuˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ maˇ g'a hpuˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ a suˍ peˍ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ meh laꞈ ka yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o, chaw k'ai maˇ ve miˬguiˬ yaˇ ve yaꞈ k'aw k'ai chehˇ leh neˇ haiˬ nawˬ aꞈ beˬ laˇ shoˆ laˇ chehˇ ve laˇ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw k'o g'a tuꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh chi miˬguiˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve luˬ ve shonˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ g'aˇ ve ceˇ. Maˇ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ, hkanˍ g'a ve, hpanˍ k'ai ve, ponˬ k'ai ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ pon ceh tiˉ a shaꞈ taˇ teꞈ k'oˆ ve, zaˍ tiꞈ awˬ pon lo ceh tiˉ a shaꞈ taˇ teꞈ, co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˇ hk'aˇ leh bon lawˬ bon lawˬ-a leh, G'uiˬsha G'uiˬsha chiˇ mvuh chiˇ mvuh-a leh naˉ, ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˇ ve tiˉ k'o G'uiˬsha maˇ ceuˬ ve pa taw naˬ-a k'o, keuˉ kaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha maˇ suh tcuh laˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh leh k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ k'aw aˉ cawˬ peˍ cawˬ law maˇ heˆ k'o yaꞈ k'aw maˇ cawˇ caweh le htawˇ paˍ nawˬ paˍ k'ai ve maˇ heˆ k'o laˇ byaˇ byaˬ g'aꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve, ngaˬ hui a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to yaꞈ k'aw hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ yawˇ awˬ hk'oˆ lo k'ai htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo k'ai ve lehˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ awˬ ta hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve lehˬ, lehˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve hpehꞈ ve, oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh k'ai ve hk'e, laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai taˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai taˉ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai taˉ ve a sho-eˬ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui henˇ yuˬ leh k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi ma ma kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi leh, hpoˆ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ cawˇ zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw daꞈ chaw keh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh co ha yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ k'ai chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo awˬ leh hk'a gaˬ dawˇ law kuiˬ lo hk'a gaˬ k'ai gaˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.